up my people, j'espère que vous allez bien. It's your host Edna Marda de chez Isanam Media. Je suis là. So, ni cha kiganiro dukunda, cha kiganiro twabazaniye kitwa Isanam Dance Show. Ni kiganiro kije kunuvuga gute. Gu promoting aba danseurs, les danseurs burundais, babandi bose binyegeje, babandi barso kuvuga ngo kwinyegeza, babandi tutazi kugira ngo tubaduze, tubazanire, tubamenye hama naho nyene bacure gushika kugira aho bishikanye. Bien sûr, biciye muri Isanam Dance Show. So, uno munsi turi mu Kanyosha, c'est ça? Yeah. Turi mu Kanyosha, twaje kuraba umugwi New Look Stars. Usanzwe ukorera ngaha. Numugwi urimo aba jeune bakiri bato batanguye muri 2019 ari New Look Stars gusa batanguye ari babiri. Bon, donc bien sûr yategeza kuba ari une équipe, donc umugwi urimo abantu babiri. Nuko baca bifadikanya n'umugwi TDA baca baforma New Look Stars. Nuko batangwa gutera imbere baraja mu masho yanditswe amatubona Sami Dance baragenda mu kermesse henshi hatandukanye. So donc no mutwajire kubabereka ko ababazi ndabo nyene babusanga babonye mu masho mugabo ifo kwa meme ko baja habona tubamenye twese tworganije ikirore tugize ikintu kanaka tuwabone ya nuko rero donc tubabereke turamenye ubuhinga basanzwe bakoresha mu gutamba n'ingene basanzwe babigira et aussi bien sûr utibagiye bategeza kunyereka gutamba tegeza kubinyigisha ndavyiga yo object ndani ndabitomborera c'est ça on y va. Bamaze gutegura ama repetition ama repetition déjà. Caio. Ça va? Ça va. Bon, mais bien. Ok. Ça va. Mais désolé. Oh. Mais dans les films, ça va ni. Voilà. Et voilà, nous avons New Look, the New, right? The New Look Stars. The New Look Stars. Moi, ouais. Yeah. Donc, reka rero twakire umukuru wabo. Katwakira umukuru wabo atubwira un peu plus ku mugwi wabo nyene byagenze ko jewe j'ai fait aka intro gatoya so ngira ngo banagageze bamenye mugabo twa uraza kuvuga en détail ki meze guca ai. Donc so guys reka tumwakire atubwira un peu plus kuri the New Look Stars. So hey nabwo wanidondora ku mazina y'ukuri tuwa Masudi Ramadan. Gusa abantu banze kuri Masuvan Shimurdan. Jean kuri IG Masuvan Shimurdan. Mordan. Yeah. Okay. Kuri IG nuko niyitwa Fibi hose nuko. Nkaba mu dance professional. Sinovuga cyane mu choreography gusa ndafise ama choreography mpanga. Hama umugwi wa The New Look Stars watangwe muri 2019. Yeah, yatangwe muri 2019 en mars. Twatanguye turi abantu babiri. Twatamba bigoranye naho twari dufise atwigisha Jean twarara gusama video y'aba dancer batandukanye the Giants Samandari Angelo nabo noshobora kuvuga baratwinspira sana ku buryo turakunda dance natwe. So comme je vous ai dit twatanguye turi babiri tutangura kugirira ku kabare ko ngahejuru kitwa kwa Visi hama turabanya dukora gusa turavuga twokora turi abantu babiri gusa team teguza kuba turi abantu benshi cha turarondera abantu twogira collaboration imana ishimwe turabaronka na bajimu mubona ngaha team yawo yitwa TDA turabwira nimba twogira collaboration imwe baremera turagira collaboration imwe gusa cha turabaspira mu The New Look Stars cha tugumugumwe nibuka umusombe twuriye kuri stage ari muri 2020 kermesse ya vugizo kuri SOS twatanguye na noti twasabwa mbere twagina mu pre-selection na noti baduhaye gusa kuvuga aho hari gari 2020 février turagenda turasaba nimba twotamba kuri SOS twerekana talent yacu baratwemerera gusa tubwira nta noti iboneka gusa on était censé d'abord twerekana talent yacu turaja kuri stage turayerekana abantu baradushimye kandi nibuka niyo video yacu muri page yacu kuri FB ifite ama views menshi iri muri 115,000 views turamanya dukora
cha turagenda deuxièmement kurira kuri stage yari competition ya église yitwa His Church bayikoreye mu Nyabugete turayiparticipako Imana ishimwe cha tuba wa kabiri twatwaye c'était la première fois tukoze ku mahera muri danse 50 000 francs bu 50 000 francs bu groupe chaque membre club voyous. OK mwari bangana uvuga mwari bangana twari 7 personnes. OK turabona 50 000 samahera yatari twavuga ngo tugabure cavuga reka nkuko turi nka famille tuorganize gusa kantu nyene tunwe tujye musangire ya turabikora hama la troisième fois yari mon grand frère wanje Vegas yaratubonye ku ma réseaux sociaux aratubwira nimba arashobora kudufasha ikintu ntaco dufasha cyatari gusa dufasha ku promotinga nyene club yacu aratwinvita muri dance summit naho nyene sinovuga ngo twakuye amahera menshi gusa kwerekana talent yacu nyene turaje turagira performance acara dushima nawe nyene performance yacu arayishima acara duha invitation yo kuja muri competition ya CLM muri dance off tura accepter avec joie twara participer yo gusa twaronse amahirwe yo kurengana ya twabaye bakane kandi batwaye 3 premiers naho nyene twarababaye gusa nka kugenya twovuga turakunda dance we never give up turambanya dukora Vegas cyarasura dukontakta bari kumwe na Trick umudanse yitwa Trick Pill organisateur wabaho ko gufasha acha dukontakta nyene nimba two participer muri evenement yiwe yabaho ko gufasha Kayanza Kids turajayo turaperforminga gusa c'était la deuxième fois turonse quelque chose chavuga ni mota pour la deuxième fois mutaronse quelque chose aduha mahera gusa taxi 15 000 francs bu ni mufate taxi mutaye kwera bwari bwije ari saa 3 turafata taxi turataha ubu naho comme twarerekanya tala yacu ndabona ibintu biko biraza pore Derek Vegas kandi yasuye kutukontakta hari event mari mukuba muri décembre nyene le 23 décembre dance summit atubwira nkuko mwamwe tu collabore ensemble je vous invite aussi hama natwe tuzo participer ego en bref c'est ça voilà bon le head je kuvuga sur la vie il y a club il y a team maintenant je veux que tu parles sur toi I mean dance white tango good comme nakubwiye netangwe muri 2020 non 2020 kandi club yatanga en 2019 avuga ko ngana 2019 plutôt voilà no watangura gutamba canke wari usanzwe utamba avant après chambraga club non sinari nsanzwe ntamba kera nari umu joueur de football gusa tout d'un coup danse iranyinjiramwo cavuga reka ndabe ico no hakura muri danse yari muri 2019 2019 donc guys urero ni wa mwanya twese dukunda wa battle nuvuga nategeza kutwereka ubuhinga basanzwe bafise uze ko abadanseurs professionnels donc il faut le continuer battle donc unigenda sukundi kuvuga uko ari benshi haza kuba nuvuga ni nka combat entre deux danseurs mose yerekana ubuhinga bwiwe ku ndirimbo baza kuba bacaguye nyene so allons-y turahere ubuhinga bwabo reka kuba bakaza
ugitangura kumva muracara abanyeshuri muhira bavyakiriye gute ntibabona yuko peut-être uko ugiye muri danse bishobora guca bigutwara umwanya wo kwiga canke bava bigutesha amashuri? Évidemment c'est ça, tugitangura danse nk'umuvyeyi wanje nje ntiyabishima, yabimbwiye ngaho ivyo n'ibintu vy'abavoyous, aho ugiye kunyura umogi itabi, gusa nje nari nzi icyo nshaka muri danse, narabonye ikintu kindyoheye, c'est ma passion, cavuga nje kweri nje ndiyizi cy'ivyo navyo nokora. Pourtant navyo bashima, gushika ubu novuga babisima à 50% bivanye n'ico twabazaniye twabwiye dukuye muri danse iki gike kibaho. Et à part abavyeyi, umuryango, les amis, les voisins, nabo ntibavyakira nabi, peut-être bavuga bati gete wa mwana wanaka, ubona yuko style y'abadanseur urabona iri bon, kuri twebwe les jeunes tubona ko biri cool, mugabo ku bavyeyi bavuga ati ay iyi style ni y'abavoyous, iyi style ni uko tu vois. Donc bobo ntibavyakire nabi canke wewe muri société ntibimvise umengo urabayeho jeté ko yako wacaguye kugenda uco ushaka? Bon, pour tout te dire, vraiment, je ne pense pas. Na ma reproche nigeze mbona, à part juste ma mère. Mais mon père, il était d'accord. Gusa umuvyeyi wanje mama ntiyabikunda sana comme tel. Niyo yavyanga au fait. Gusa umuryango vraiment ntibabona ikibi kirimo ngaho. N'ubu baragushigikiye. Twavuze ko ni à 50%, mais uvuze ko ugiye mu répétition ntibafata nabi. Canke ugiye dans un événement quelconque, utashe bwije. Bon, kera babifata nabi kandi baranyankira. Gusa ubu unye kubera papa yabaravuganye na mama, avuganye loisir y'umwana murekagire, ntibakibifata sana nk'uko gusarama umwanya kutarenze. Au plus tard 23h nigeze kwa ndi muhira. Okay. Hama uravya uko watanguye naho gezo. À part ego ajya ma prix mwaronka, à part aya ma déplacement babarihira muvuye mu kiraka muri show, ubona yuko byo ayikugejeje. Ugerageje kuraba aho wifuza kugera nahuru. Yakugejeje. La balance que noshobora kuvuga ariyo difference. Ya aho navuye n'ubu unye ariyo difference. Wifuza iki muri na danse? Je nifuza pas moi seul seulement. Nifuza ko club yanje imenyekana Afrika yose. Genre wabonye the new look stars yagize voyage igiye gutamba ahantu. Kamvuze kuri jewe c'est comme si je suis égoïste. Kandi twavuye kure n'abagenzi banje. Cyo gituma shobora kwivugira kuri jewe. Gusa njewe nk'umudanseur nifuza kuja kure menyekane hose. Kandi shobora gufasha n'abavyeyi biciye muri danse. Genre ndabazaniye quelque chose bivuye muri danse. Je crois que nawe byo muryohera abonye enfin ndamuzaniye quelque chose. Hama uravye comment dire, ama groupe de danse ngaha mu Burundi uravye ko basigaye bameze uko ko kare urazi yuko kera abavuga yuko abaririmbyi ataca bazovamo mugo utabona abaririmbyi batera imbere, tubona abaririmbyi bashobora kugera aho bishikanye biciye muri chant, bivuye muri chant. Donc wewe uravye danse yo ngaha mu Burundi, ama groupe de danse ngaha mu Burundi ubona wivuga kwiki?
Bon, sous-estima sometimes badufata nk'abadebutant ntacyo tumaze nga mu Burundi ofete gusa nje ndabizi ko turamaze ikintu nga mu Burundi. Genre j'aimerais voir umuririmbyi aririmba atumiye groupe de danse nkuko twama tubibona Tanzania, Rwanda. Umuririmbyi agize indirimbo arashobora gutumira groupe de danse yahani mu kindi gihugu bashobora kubatumira bakaza gusa nga mu Burundi ntigake biba ofete baratusuzestima badushizemo ko umenga turaba voyous or que c'est faux. nkuko wavuze kare umugwi wanyu watanguye gukora 2019 nizi ntambara mwa mwarahuye nazo mu bijanye n'amahedition ko ndibazanye ntimwamye mukorera ngane ego kare wavye ko mwahora mukorera kwa vyisi ni gicatumye muhava nize ntambara donc shaka kumenya ntambara mwahuye nazo mu bijanye n'amahedition. Twahuye n'intambara nyinshi kwa vyisi twarahakorera gusa twakorera dukina tennis donc twariye umwanya wa tennis d'étape bagira dance hama entraîneur wacu wa tennis d'étape kirayimenya acha tubwira tuzosubireyo cyo tureba cyo gituma twaje tuze rero fatanya na TDA naho nyene bari basanzwe n'ahantu bagirira naho nyene bariyiba kuba tugiriye ngaho no munsi kuvuga imisozi tugiriye ngaha aya hanyuma kwiyiba umuvyeyi washaka kuza ngaha aradituka donc mu mwanya agiye ku kazi twaje twiyorganize kugira repetition ahari turiorganiza ku bagenzi bacu tukagenda tukideplasa nimba wo bari hari libre tukagirirayo gusa mu bisanzwe na handi dufise ofirira tuma twideplasa umunsi tugira ngaha undi munsi ngaha hepfo donc ntaho dufise ofete kugira ngo mushobore kuva nko muri ubwo buzima bw'umuntu ko murakorera ngaha mukorera hanze nihe solution mubona yobi hari ku kibazo cyane? Ko tworonka nyene umuntu atufata ukuboko akaduha support akaduha sponsor kuko navuga twe navuge dufise ko kugenda muri ville dukotesha sare turagira twiriha pamwa ubwo buryo turacara abanyeshuri gusa turacara abanyeshuri gusa danse iri mu maraso cyo gusa n'usobanura nimba hari umuntu kwe azobona ikiganiro akaba intéressé uko dufata ukuboko akaduha sponsor na support hanyuma j'avais remarqué yuko ufise akamedaye wambaye akamedaye wakase uko gufashe mikro urashobora kutubwira ce que ça symbolise pour toi canke wagotoye gutyo nyene kwa kakuryohera? Bon nuko wabonye gafise ukuboko mikro mu kuboko gusa sikuvuga ngo je ndumuririmbyi on dirait ko umva woya wona umuririmbyi wapi gusa ni kado bamaye nanje urabizi ibintu by'abajure safisanzwe usohokana nyine ako niko kabijya rero no juste gusa kubera yarazi ko umudanseur kandi arakunda ingene ntamba yangiriye kado en symbole de danse de la danse. Ama uravye comment dire ama groupe de danse ngaha mu Burundi uravye ko basigaye bameze uko ko kare urazi ko kera abavuga yuko abaririmbyi ataca bazovamo mugubu tubona abaririmbyi batera imbere tubona abaririmbyi bashobora kugera aho bishikanye biciye muri chant bivuye muri chant. Donc wewe uravye danse yo ngaha mu Burundi ama groupe de danse yo ngaha mu Burundi ubona wivuga ko bon sous-estima sometimes badufata nk'abadebutant ntacyo tumaze nga mu Burundi ofete gusa nje ndabizi ko turamaze ikintu nga mu Burundi. Genre j'aimerais voir umuririmbyi aririmba atumiye groupe de danse nkuko twama tubibona Tanzania, Rwanda. Umuririmbyi agize indirimbo arashobora gutumira groupe de danse yahani mu kindi gihugu bashobora kubatumira bakaza gusa nga mu Burundi ntigake biba ofete baratusuzestima badushizemo ko umenga turaba voyous or que c'est faux. urashobora kugira ico boze peut-être adresser au public
dukeneye support yanyu cause nimuzo tubone tugiye gutamba turi kuri stage twambaye bien mwibaze ko tuvuye ahantu ha bien non nkuko mubibona aho dukorera ni ngaha nta buryo twovuga ngo bwatari dufise gusa twebera dukunda dance dukora uko dushoboye kose naho turi hose aho tushitse hose turashobora gukora ikintu nabasaba gusa ni support yanyu na kindi yeah. So, merci beaucoup. Okay, merci. Hama twifuza kuvugana n'abandi ba membre ya ba team yanyu. We sinzi ko ikibazo nta kibazo. Eko. Ishi? Ikintu kiyicare kwa n'aba dancer. Bose n'ababire mu mutwe. N'ababire n'abastar urumva. Ego. Bose zo kuvuga ngo bastar ni bagiye baririmba gose. Naba abajimo na hano. Ona banyenira. Sawa? Umeze neza? Ego. Ego jo twidodora ukavuga abazina yawe bakomenya bakora ku batura. Murakoze cyane. Je amazina yanje abavyeyi banyise banyitwa Aron Fleury Ndayishimiye. Ojo uvuga cyane inde? Ndayishimiye Aron Fleury. Aron Fleury. Fleury? Oui. Ego. Ariko ku mazina banzi benshi kuyo nkorera ko mu mwuga wanje niko novuga. Banze ku izina rya Kendrick Lamar. Kendrick Lamar. Toujours kwanza kumenya igituma wacaguye so no? Oui. Kwiki wahisemo kuyita Kendrick Lamar? So hari umuririmbyi sinzi ko ari muri fashion Belgique yitwa Kendrick Lamar. Ujya mu muririmbyi ndamukurikirana cyane ndamukunda cyane. Urumva yaranyinspire sana. Cyo bituma ko naririmba. Nanjye naci nifuza gutamba zijya ndirimba aririmba. Cyamitamwo gutamba cyamitamwo kugira izina ryiwe. Nuko nabivuga. So ndakwite Fleury canke Kendrick? So kugira biborohere mwitwa Fleury. Fleury. Yeah. So Fleury aka Kendrick Lamar. Yeah. Warasanzwe muri The New Look Stars canke wari uvuye muri TDA? Nari muri TDA. Nari muri TDA cyamitamwo kwifatanya na The New Star. Kora The New Star ntiyitwa The New Star kera, yitwa The Twins kuya bari babiri. Cyo duhitamo rero kugira umugwi umwe twese. Ego. Twitwa The New Look Stars. Yeah. Rero dance je ndayifatanya ikintu gikomeye. Nubwo nyene bicamo abaririmbyi bakaduhamagara gusa akarusha nako turabona neza. Gusa ni buke nyene bizotinda bimera nko tubishaka. Ego. Wavuze yuko dance yaguhinduye. Yaguhinduye gute kare wari umeze gute uwo umeze gute muhira bavyakira gute? Dance y'icuma navuze ko yampinduye ni kwera ubaho ngeze ndashobora kwigura novuga amavuta cyangwa agasabuni ariko kare muvyeyi naguma ndamubwira ima ivyo rero muri dance baze gutahura dance yaciye impindura umuvyeyi abavyeyi ubu baratahura dance yanje kandi barabihimbara sana bumvise ngo ngiye gutamba baraza bakanshigikira. Nko santuzo ko mwese musanzwe abanyeshure ku ishure nta ntambanye gutera ujya mwanya wa repetition no kwiga aho musanzwe mu ma examen bica bigenda gute? Nakoze cyane twe dance twamaze kwitahura nari kubwiye dance twe bimwe twayitahuye twamaze kumenya kuri program ati tuva muri iki tuja muri iki rero tumaze kubimenya ivyo turavuga ati asamedi canke undi munsi twavuga ati uyu munsi bifatanye n'ingene twese dafise ama examen cyangwa tegereje examen reka duhitemo umunsi tworohera twese ibi batwera cyane kuko tumaze kugira repetition kubera dance imeze nka sport niko babivuga umva turakora sport weje gukora sport aho nyene tujya muhira ukitegura hama ukaruhuka aca wiga urumva umaze kuva muri sport waruhutse uvyuse wize injira cyane kurusha tuvuye muri sport uvuye muri stress ari bibaye bata ko ugiye muri sport mukacuta ukiye yego ugiye kurura umutwe kugira wige neza ndizeye ko kwishura naho cyo bigenda neza cyo wa mbere yo kwishura tubabambe naho twiga nubwo mugenda mukabaza bayobwira yego so wewe kuri wewe ne wifuza yuko dance yo gushikana ko vuze ko kera wahora ukina football hama ukaburi inspiré na Kendrick Lamar est-ce que donc ugerageje nko kombina ibintu byose waciyemwo ubona dance izo gushikana he canke wifuza kwigushikana
murakoze cyane kuri icyo kibazo. Je dance uko ndayitahura nuko maze kuyitahura ndavya aho nkeneye kwishikana ndabona umwengezo wapishikana ahantu kure cyane ndageje kuraba kubera dance uvuga uti je nipfuza ko inshikana je dance aho dance nkeneye ko inshikana nkeneye ko inshikana ahantu kure cyane mu bindi bihugu bambona niko ndaperforminga mu bindi bihugu nasose igihugu cyacu. Uzovyifatamo gute novuga chaka bicehe so ivyo nivyo ukunda atabantu bariko baragushigikira byose bisaba yuko haba ari umuntu agufata ukuboko ko ntavutemba rero ivyo kugira ushike ahantu kure nuko namaze kuza kwitahura ati mbe ndinde nkeneye gushika rero byo maze kubitahura ucurondera n'abagufasha kuko nta muntu ashobora kwifasha ibintu byose umuntu agezwe n'uyondi rero muri ico gihe udafise umuntu agufasha biragorana gusa icyo dusaba ahanini dukeneye mwa mudushigikira kuko mwa mushigikira n'abandi kugira dance yacu ishikaritera imbere. Ya byari byaba wakoze cyane kubona abatwishuye si Augustine nakabya ndoga kwe kwa Kendrick canke nakiwa nabyisanzemo aha nabyisanzemo akantu kalisi ndovuga nta waga wigeze ugakora azanza ego so twasanze mu mugwi deja basanzwe batambana n'abakobwa ibe bizitsovye reka rero tubakire nabo baze batubwire ingene ubuzima bwabo en tant que danseuse cette fois-ci ingene basanzwe babyifatamwo ingene babakiriye kuko nisanzwe tumenyereye abakobwa batanu tumenyereye bagenda mu byo kubyina ikirundi n'iki mugambi by'amadanse moderne ni gake tubibona so reka tumwakire nawe heza tubwire ibyiwe ni sawa kubera ngo ufise ubwoba oya ego urashobora kwidondora kwawe kwa badukurikirana amazina yanjye nitwa Kaneza Lori Loya usanze wiga mu wakangahe nsanzwe niga première poste langue ego ibya danse wabitanguye ryari nabitanguye 2015 wari ukiri muto muhira ntibigeze babibona nabi ko utanguye kugenda mu bya danse oya donc nyene byatanguye bakuru banje aribo batamba rero ngenda ndabirabira ko nyene batamba bikanryohera hama mu nyuma barambwira ati abavyeyi barambwira ati byo kubera nawe ubitamba mu nyuma rero ntanguye gutamba barambwira ati ibintu iyo tarayawe ati nande renza ndatamba ndabarabira ko donc wewe nta ntamba ntibigeze bakubera intamba muri ibyo bya danse hama ko usanzwe utambara n'abahungu benshi est-ce que ntibigira bishika bakagira iki movement utoshobora ko ndutwenga mugabo abakobwa bari souple attention mwebwe mufise ivyuma indani muri mwebwe donc tubihoze ntibigira bishika bakakora nk'ibintu bidashobora cyangwa ugasanga wiyumva umenga ntiri mu bawe kubera ko usanga nyine ibintu biri costo bon nubwo mbona ko ntashobora kubishobora ndagiramwe ingufu kugira ngo nshobore kubishobora kandi nubwo je kubera ko danse namaze kumenya bon kubera nabitanguye 2015 umva haciye imyaka ndavuga ati ko namaze kuyitahura ico bagira cose ndi capable yo kukigira rero nta ntambamye novuga kubera ko nk'ubu batamvye nk'ikintu kigoye ntegezwa kuzokimenya ndashiramwo ingufu bakakinyigisha hama nkakimenya hama mugiye mu événement public kwakira gute wewe wiyumva gute muri public ndumva ndyohewe vraiment nta masoni ufise imbere ya public oya namaze kumenyera nta mudansi wadibaze ngira ko ashobora kuba afise amasoni ibi public yego ndaryoherwa nkumva umengo kandi kubera ko mba ndi kumwe n'abandi sinumva ko ndi jenyine umva ndaryoherwa mvuga ati bon kubera bidatesa mutamvye muri benshi kandi urumva na danse ni ikintu kindyohera cyane rero urumva bagutumiye muri événement urumva uraryoherwa ugatambaye nkeneye yuko imisi imbere bazoba banzi banadutumira ko turi timu yacu sinovuga ngo kubwi wanje jenyene
ariko timu yacu ntikizobigera aho bose bazoba bayizi. uravye danse ngaha mu Burundi ahi uko imeze kwifatwa urabona yuko uzoshika kuri ibyo wifuza? Ntitwotera imbere mu gihe batariko baradushigikira kubera ngaha mu Burundi bazi benshi bazi yuko hari abazi yuko hari abantu batayitaho cyane, ariko kubw'iwacu twe tubona ko ikomeye urumva. Kandi ngaha mu Burundi si kuvuga yuko ngo barabikurikirana cyane, gusa yabo dushigikira twoteye imbere na cyane gose, ariko twe ico dukeneye babandanye badushigikira cyane kugira ngo dushobore natwe kuvuga ati turafise abantu badushigikiye. So none wowe nk'umuntu ashaka kuraba ingene utamba yo irabira kuri page yacu Duhe Look Stars, all about the new look stars. So guys, mwavyumvise ingene basanzwe bakora kandi barakeneye ama support yanyu. Bonye ko dufise abakobwa nabo nyene basanzwe bazi gutamba kandi babikunda kandi nabo nyene bifuza kugera kure. So guys, ndashaka yuko nanje munyereke ingene mutamba kandi nanje mwongere munanyigisha. Canke mutambana n'abasanzwe babizi je muhava mumvuna go. Oya. Sabwi? Tout le monde s'en a bien vu. Cool. C'est good? Bashobora bidirimo ndabe yuko nogerageza. Dai anagerageza nje nyuma kuko urudubi. Okay, kinyereza. Konda kaje. Don't try murife. Wonderfully, fearfully, meditating, making juya, we do papa. Wonderfully, fearfully, meditating, juya, we do papa. Tegetse urashitsa niwe alpha and omega. Tegetse urashitsa niwe omega. Omega niwe omega. Omega niwe omega. Eu gosto da minha imagem. Ela vai. Dia meio. Yo guys, ndayohewe murandyoheye anka big up sana. Mwabonye ni wa mugwi the new kwanza manze. Kwa ntemenyere mu mutima girumve. Donc ni wa mugwi the new look stars. Usanzwe ukorera mu Kanyosha right?
quelle avenue? Deuxième avenue mu Kanyosha ni kuri 12 epfo yo kwa Vyisi n'ahantu bancishije hancanze ukuntu murabona yuko sinovita abapeti n'abare grand barashoboye cyane kandi so barakeneye support zanyu et aussi bavuze yuko bazotamba muri Dance Summit le 23 muri CCF mukamukeneye kubona beaucoup plus kuri bo n'utundi challenge duto n'abantu bakomeye cyane mukeneye kurana n'andi ma video yabo mashobora kuja kuri account IG yabo bitwa All About the New Look Stars murabona ama video yabo yose n'ama evenement yose bagiyemwo en tout cas vraiment urabona ko aba danseurs professionnels n'abantu kandi bifuza kugera kure kandi uravye n'ibintu basanzwe bakora bazohashika for real. So guys, merci beaucoup. Iyi yari Isanamu Dance Show. Ndasabye mugire subscribe muzoze muraraba ibiganiro byacu.